Meusi neukhanduri rumoh neuh, na peugöt khauri-khauri rumoh Teungku. Nyan neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri. Nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bék neujak tanyong bak ureuëng teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan, Muhammad hana meusambong ujong. Hai tanyoe kan na Muhammad Ramli meusi kan, Muhammad Hanafi, Muhammad Syafi'i. Nyoe ka lagée nyan, cit Muhammad Junani. Taundang nyang nan Muhammad nyan sidroe, tok pajoh khauri. Geuseuôt lé ureuëng Juli pasai, "Hai Teungku, na cit Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Teungku." Keu masalah pancuri nyan hablum minallah wa hablum minal polisi. Urusan jih ngon Allah ngon urusan jih ngon polisi. Watée taundang sagai bék tajak kheun, "Ho, Teungku Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah bak khauri." Geuseuôt, "Neujak lét ma neujak." Keupeue Teungku? Karena nyang nan Muhammad nyan keupeue geuboh nan? Meusti tatanyong bak ma jih, bak tanyong bak yah hai. Keupeue neuboh nan Muhammad aneuëk neuh? Nan Nabi. Meunyoe meunan geuittiba keupada Nabi. Artinya geuikot Nabi. Meunyoe meunan geuboh nan aneuëk geuh Muhammad karena nan Nabi nyan. Meunyoe meunan nan Nabi nyang na bak jih, mulia jih. Ya, rak segi nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, seagama, setanoh ie. Mari banmandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk hana laén. Seuring that-that ureuëng geupeugah nyang paleng rayeuk nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi lôn tuan rasa na nikmat di ateueh nyan nyang leubeh rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna-kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana neupeugét Nabi Muhammad, hana geutanyoe. Watée hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe nyang luar biasa. Andai kata geupeulahé geutanyoe uroe nyoe, tapi tanyoe hana jeuet keu umat Nabi Muhammad, hana nikmat cit. Awak Israel hana jiteumeung rasa nikmat. Walaupun taeu awaknyan sang-sang bahagia that, tapi hana nikmat. Pakon hana jeuet keu umat Muhammad? Meunyoe meunan keu kafé hana meureumpok nikmat. Walaupun na cit awaknyan rahmat, rak laén rezeki geubri lé Allah, tapi nikmat iman dan nikmat Islam han teumeung rasa karena hana jeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe keuh nikmat nyang luar biasa, geupeulahé Nabi Muhammad, geupeugah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka bak malam nyoe tameusapat-sapat bak teumpat nyoe. Dudoe óh lheueh neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, geuboh nikmat iman bak geutanyoe. Geuboh nikmat Islam dan meunan cit nikmat-nikmat nyang laén, di antaranya nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, bak malam nyoe nikmat keusehatan dan keuseumpatan. Maka na ureuëng nyang trok bak malam nyoe ngon dua boh nikmat nyan cit, keusehatan dan keuseumpatan. Maka singoh na nyang tatanyong na neujak bak dakwah beuklam? Hana. Pakon? Hana sehat. Keuseumpatan na, hai keuseumpatan rayeuk hana sehat. Tatanyong lom sidroe teuk pakon hana neujak beuklam? Sehat, sehat, sehat. Man pakon hana neujak? Hana keuseumpatan. Ya, meunan. Maka nyoe nikmat keusehatan dan keuseumpatan geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé neuh nyan, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa ta'ziman kepada abi geutanyoe sebagai pimpinan dayah beserta keluarga. Sebagaimana geusampaikan lé Bapak Camat, abi geutanyoe geukeubah gampông nyang sangat jauh di Aceh Selatan, di Tapak Tuan. Geutinggai tapak-tapak, tinggai tuan-tuan nyoe ho geujak. Ya. Nyoe dub jauh geubeurangkat, nyang tujuan beliau, beliau hijrah untuk geusampaikan agama. Mudah-mudahan Allah yang akan balah segala kebaikan kepada abi beserta keluarga. Mudah-mudahan singoh di yaumil qiyamah Allah geutempatkan beliau pada maqamam mahmuda, tempat yang gét. Dilikot nibak nyan, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée yang membantu beliau demi terlanjutnya pendidikan yang na bak gampông geutanyoe. Yang mulia dan yang terhormat juga sigoe teuk kepada abi sebagai imum syik masjid dan meunan cit imum-imum meunasah nyang na lam gampông nyoe, imum-imum rawatib. Yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée ulôn tuan, termasuk gurée geutanyoe nyang dari jauh cit ka geujak keunoe, malam nyoe bunoe aneuk geuh nyan tukang beuet, gurée ulôn tuan cit. Watée di Lipah rayeuk jameun na lôn jak éh lam bilék geuh nyan sigoe. Hadirin yang berbahagia, lôn tuan malam nyoe sangat terharu. Ubena ka lôn tuan jak-jak nyoe kon peugah keu peuseunang até droeneuh kon. Ubena ka lôn tuan jak-jak lôn kalon teumpat nyoe, walau teumpat agak seumpét teuta-eu, tapi meunyaman that-that. Mangat that-that lôn kalon, lôn kalon maka lôn duek ateueh balée bunoe lôn kalon, roh lôn kalon-kalon ateueh balée sabe. Alhamdulillah, dak balée-balée, dak geuduek ureueng inong hana meuhi inong balée. Tantang cit gadih-gadih mandum. Karena balée agét. Maka lôn kalon teumpat sangat nyaman, seunang that até lôn tuan. Lôn kalon, masya Allah. Sigét that malam nyoe, sesuai mandum gét that-that. Ya, teumpat ubeuet tapi meusaneut. Lôn tuan ka jameun cita-cita beulagée nyoe, Teungku. Ya, beucita-cita lôn tantang meunyoe ék lôn peudong dayah, keubeutulan roh di sampéng rumoh na dayah ilôn. Hana pat peudong lé, Teungku. Ka keuh ilôn lagée nyoe lôn kalon nyoe sabe-sabe malah seuréng lôn peugah bak gob laén. Adak jeuet dayah tapeugah uroe nyoe lôn peugah sabe lôn boh cuntoh lagée SPBU mantong. Lagée SPBU lagée bak galon, nyang dub nan ka mantap idong dayah, gleh teumpat sehingga merasa nyaman. Jadi ka treb that-that lôn peugah nyan, Lôn kalon nyang keu malam nyoe barô meurumpok lagèe nyoe, lagèe cita-cita lôn, nan lagèe lalu po lôn tuan. Alèh nyan di likot dibak nyan, nan deungoe lé? Ha, bèk karu nyak, bèk karu nyak. Kuweh pajoh ju. Ha, tinggai pluek sagai. Droeneuh miah na peuneu hana. Ka? Lôn tuan juga merasakan malam nyoe lôn tuan troh keunoe Teungku kon lagèe jamé lôn tuan. Ilôn hana merasa jamé. Merasakan sidroe masyarakat nyang woe gampông. Lagèe meuhi meuwoe gampông droe. Pakon? Ubena lôn kalon ureueng-ureueng, ureueng droen turi-turi ramé that. Alhamdulillah. Nyan. Teumpat leubeh-leubeh na ureueng gampông lôn tuan, toe-toe gampông jameun, Teungku Udin. Jameun na pernah bak Darussaadah tiga sapat ureueng jih mantong al-awamilu fin nahwi mi'atun. Mi'atun mantong 100 awamil. Gobnyan cukup jai ka, ka 120 ka. Teungku Udin ka bagian penerangan ka lawét nyoe. Ka agaknya ka bagian keunoe, ka geuwoe keunoe. Alèh nyan le lom ureueng-ureueng laén, jadi merasakan lagèe sang lôn woe gampông. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tadakwah lam dayah. Nyoe ilôn pih hana lôn teupeue lam dayah dakwah. Ha, nyoe meunyoe lam dayah tadakwah lagèe ureueng meukat minyeuk ikeue galon. Ha. Nyoe hana tateupeue meumeukat, meukat bensin na bak galon, Pertamax na bak galon, Pertalite na bak galon. Payah meukat minyeuk angén malah nyoe nyang hana bak galon. Ha, cok-cok kueh ju ilèe. Ha, ma. Ha, mi hana paih teungoh karu. Nyang ka lheueh na kueh, pajoh ju, nyan éh ju. Hadirin yang berbahagia, ci neudeungoe beuôk, nyoe adak ka biasa tadeungoe, taulang keulai. Jadi, geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Keupeue hikmah tapeurayeuk Maulud nyoe? Tapeurayeuk Maulud ngon tapeugöt Maulud, ngon tapeugöt dakwah nyoe. Meunyoe bak lôn tuan sang-sang ata nyoe Teungku itamong dalam furu' rukun iman. Itamong dalam furu' rukun iman. Pakon lôn tuan peugah meunan? Aci neueu lam rukun iman geutanyoe. Nyang peurtama, amantu billah. Tapatéh keu Allah wa bima qalallah. Tapatéh peue nyang geupeugah lé Allah dan peue nyang geutham lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul. Ha, tameuiman keu Nabi. Wa bima qalar rasul. Meunyoe tapatéh keu Nabi, tapatéh peue nyang geupeugah lé Nabi, teuntèe payah patéh ceurita-ceurita Nabi. Meunyoe meunan kiban cara tapatéh keu Nabi, meunyoe nyang peurtama hana taturi Nabi. Hana taturi Nabi, watèe hana taturi, kiban cara untuk taturi Nabi, seudangkan Nabi jih ka hana lé. Meunyoe meunan cara turi, beutaturi, yaitu cara beutadeungoe ngat tatu'oh ngat cinta keu Nabi, beutatu'oh ceurita Nabi. Watèe ka tadeungoe ceurita-ceurita Nabi, akhirnya akan timbul rasa cinta geutanyoe keupada Nabi. Meunyoe cinta geutanyoe keupada Nabi, lagèe neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureueng nyang cinta keu lôn singoh dalam syeuruga. Meunyoe meunan beutaturi lé, baru tacinta. Seubab ikheun lé ureueng kheun ka meunoe kheun. Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta. Kalau sudah kenal maka akan sayang. Kalau sudah sayang maka akan jatuh cin-, na tom neueu sidroe aneuk dara nyang na di Juli Pasè nyoe kan meunoe, 3 minggu hana teungeut-teungeut ka. Teungeut hana 3 minggu, bu hana ipajoh, imanoe-manoe atan. I rumoh iteubiet kon, itamong kon. Ka susah keudeh, HP bak jaroe, pulsa hana, tapi peugah haba keudroe-droe. Geutanyong lé mak, "Pakon kah dara lagèe nyan?" Ijaweueb lé syedara nyan, "Lôn mak teungoh jatuh cinta." Geutanyong lé mak, "Keu soe nyak jatuh cinta?" "Hom hana kutusoe." Meunyoe lagèe nyan cara nyoe cinta, pane na kon payah taboh ranté bak akhé pungoe. Hana mungken tacinta keu ureueng hana tatusoe. Meunyoe meunan tanyoe lagèe nyan keu Nabi Muhammad, hana mungken cinta keu Nabi Muhammad, han tatem beukorban keu Nabi Muhammad, meunyoe hana taturi Nabi Muhammad. Ureueng meunyoe hana geuturi han sayang. Ureueng pakon jihina neugara hana ituri. Hana ituri. Pakon teuntra item maté keu neugara? Karena didikan awaknyan memang pelajaran neugara ipeurunoe. Geutanyoe pakon han tatem maté keu agama, memang hana agama sajan. Meunyoe hana agama, han mungken tatem maté keu agama, ya meunan. Maka ci neueu adak Iblih meunoe Teungku. Iblih watée maté sidroe ureuëng nyang peureulée that-that, kon harta, kon peue laén Teungku. Nyang peureulée icue bak sidroe ureuëng iman. Iman. Soe nyang icue iman? Nyang na iman. Nyang hana iman, peue taicue teuma cit hana. Lagée contoh nyang paleng toe meunoe. Sidroe ureuëng ipok lé moto, ulée meusak yup ban moto, jigilho lé moto, beureutoh ulée, meuhambo utak. Tapi na ureuëng ipok lé moto, beureutoh ulée Teungku, hana meuhambo utak. Jak seutôt-seutôt, jak seutôt-seutôt, meurumpok KTP lam gantong. Ban geu-eu, oh, ureuëng gampông nyoe lagée. Geucok lé ureuëng nyan, geutelepon Pak Geuchik gampông nyan, nyang manyét nyan. Telepon, "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, nyoe na masyarakat droeneuh ka ipok lé moto, ka beureutoh ulée-ulée, tapi hana utak, kamoe hék meuseutôt-seutôt hana meutuho utak." Geujaweueb lé Pak Geuchik, "Oh, meunyoe jih hana payah, hana payah seutôt, memang hana utak awai kon." Meunyoe meunan nyang gadôh utak, nyang na utak, nyang hana utak peue gadôh? Nyang tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat, nyang hana teuingat, hana peue peuingat. Aneh nyoe Teungku, aci neueu. Dalam Al-Quran, ci buka Quran dari phon sampai habéh. Aci kalon, soe le Allah geuhôi ya ayyuhal kafirun ngon ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Keupeue bak ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman. Lagée peugah-peugah lé aneuëk nyoe bunoe baca kan? Hai ureuëng meuiman, Allah dumpeue geupeuingat ureuëng meuiman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka. Bak ureuëng meuiman, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geupeuwajéb puasa bak ureuëng meuiman, "Aqimus shalah, aqimus shalah," geuyue peudong seumayang bak ureuëng meuiman. Jadi watée taeu, "Udkhulu fis silmi kafah," bak ureuëng meuiman. Allah sabe-sabe geupeuingat ureuëng meuiman. Meunyoe meunan barô na makna peuingat ureuëng nyang memang ka teuingat awai. Mungken tuwoe, meunyoe ureuëng phon kon hana teuingat, peue tapeuingat. Neueu adak meudeh Allah geupeuingat keu ureuëng kafé. Kafé nyang hana teuingat kon keu jih geupeuingat. Meunyoe nyang ka kafé, Allah neukheun, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a andzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ya, ni. "Innal ladzina kafaru." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang ka kafé, kheun Tuhan. Meunyoe keu dalam Quran geuboh contoh ju lagée model Abu Lahab, Abu Jahal, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan, saban. Peue ata saban? "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong-ujong la yu'minun, han meuiman. Berarti adak tabi peringatan, han meuiman cit. Aci neueu di Aceh macam dakwah Tuhan nyang paleng rayeuk keu geutanyoe nyoe dakwah malam nyoe, walaupun na ureuëng peugah dakwah akbar. Tapi dakwah Allah nyang akbar, nyang rayeuk. Tsunami dakwah Tuhan, gempa dakwah Tuhan. Nyoe ban-ban nyoe Teungku, di Simpang Keramat. Nan deungoe? Simpang Keramat di Lhokseumawe, tutong keudè lhèe 50 boh pintoe. Simpang Keramat. Man bak nyang keramat tutong, nyoe nyang hana keramat peulom. Itu dakwah Allah. Allah teungoh geupeuingat. Tapi meunyoe hana cit perubahan, sama dengan hana makna peuingat. Ureuëng watée keunong tsunami ci neueu, ladôm na watée lheueh keunong tsunami, hana beda ngon ka lheueh keunong tsunami, nyan ka lheueh keunong. Hana beda ngon yoh gohlom keunong. Hana perubahan. U dayah gohlom jak, seumayang gohlom, berarti hana makna dakwah keu gobnyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Meusti malam nyoe na ureuëng nyang hanjeuet khauri mulod Teungku. Ka jameun geukab igoe hanjeuet khauri mulod. Nyan adak hadih ayat takheun keu gobnyan, han patéh jih nyan. Jadi nyan memang dasar droe geukriet lahé kon. Ladôm na ureuëng na hanjeuet khanduri mulod. Meunyoe lheueh takhanduri, tayue intat u rumoh gobnyan pha manok, tajok sisi leumo. Nyan, pajoh éh. Ha, nyang bék khauri sagai habéh hareuta geuh nyan. Ka aneh cit nyan, lé pané hadih, lé pané ayat geuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe tapeugah di dakwah nyoe, tapeugah cerita Nabi supaya geutanyoe ngak cinta kepada Nabi. Meunyoe ka taturi Teungku, cit ka galak teuka cinta. Neueu contoh nyang paleng toe. Aci neueu uroe nyoe ban tajak lam gampông kon ka sare teudong kafe-kafe dong. Hai makna kafe nyan keudè kupi seubeuna jih. Nyang abéh gura tanyoe pih ureueng Aceh tuléh kafe jih. Dak meudeh tanyoe tabalek Islam tatuléh. Oh, ngat itu peue lé ureueng tatuléh ju keudè kupi. Keudè kupi, jambo kupi, rangkang kupi. Meunan-meunan lah ju, tong kupi, peue-peue nyang mungken ju. Meunyoe bahasa na keudeh bank kupi, tuléh ju. Tapi kon beulagèe nan gob cit kafe dia. Teuta-eu bak kafe uroe nyoe keudè-keudè nyan pluek tatamong u dalam. Ban tatamong u dalam ta-eu gamba peumain bola, na nyang ubé raya, ipasoe lam kaca lom ka tidong meunan. Na nyang deuh rueng lom, lumboi tujoh, meutuléh yue Cristiano Ronaldo. Nya kan? Keupeue ureueng keudè kupi nyan geupeuduek gamba Cristiano Ronaldo, pakon? Geuturi. Geuturi nyan adoe ayah geuh. Atau seupupu ma geuh kadang. Hai cit gamba kafe ka jeulaih. Kristian, Kristen. Keupeue taboh gamba kafe lam rumoh? Dak meudeh tanyoe ka gamba-gamba ulama-ulama tapeuduek. Man meunurot turi. Man meunyoe na tajak u dayah u blang blaih deh keunan ka gamba tu lam rumoh tanyoe. Gamba Abu Paloh Gadeng, gamba Abu Pantai Labu, Abu Ibrahim Waila, abu-abu, pokok jih bina abu-abu. Ilikot that baru gamba Teungku Wahid tu. Buka, boci deungoe lé. Meunyoe meunan nyoe tujuan tapeugét maulud. Tapeugét maulud nyoe ngat cinta kepada Nabi, meunyoe ka cinta kepada Nabi, Nabi juga cinta kepada geutanyoe, singoh na geutanyoe ngon Nabi dalam nyoe nyang taharapkan, yaitu syafaat bak Nabi. Hadirin yang berbahagia, berhubung malam ka jula, Haji dak baca doa tak? Oh, bèk. Ha. Buka. Ci deungoe. Tapeugah dua macam mantong nyang lagèe ata lôn peugah phon tanyoe, nyan ju keu judul. Dua boh nikmat nyang seuring tuwoe geutanyoe. Dua boh nikmat tuwoe geutanyoe. Tanyoe sang-sang rayeuk that nikmat laén. Padahai nyoe nikmat nyang cukup rayeuk nyang na bak geutanyoe. Peue ata nikmat? Nyang peurtama nikmat geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang keudua nikmat geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Aci neueu tanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe rayeuk that hikmah. Rayeuk that hikmah. Tapi tanyoe hana tateupeue droe teuh. Lagèe tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Tanyoe ureueng Aceh rayeuk that keuleubihan geupeugah lé Allah keu ureueng Aceh. Nanggroe Aceh teumpat lahé ulama-ulama di Aceh nyoe. Nyoe nanggroe Aceh nanggroe syuhada. Geutanyoe jeuet ureueng Aceh ureueng mulia. Tapi uroe nyoe taboh-boh droe teuh daripada ureueng Aceh. Malèe teubeuhi ureueng Aceh, hana tateupeue keuleubihan Aceh. Lagèe tanyoe uroe nyoe hana tateupeue keuleubihan Islam, sehingga malèe teubeuhi ureueng Islam. Maka ci neueu uroe nyoe peue nyang tapeulaku beulagèe kafé. Tapeugét rumoh-rumoh gaya kafé, taudép gaya kafé, takoh ôk beulagèe ôk kafé, tasôk pakaian trok bak kanta khanduri, trok bak tameukawen uroe nyoe beuhi kafé. Han bangga teuh lé jeuet keu ureueng Islam. Nyan neukalon. Maka ci neueu teuk, rayeuk that hikmah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Tanyoe malam nyoe umat Nabi Muhammad. Nabi geutanyoe nabi nyang akhé zameun, ka nyoe. Di na akhé, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Jadi Nabi Muhammad penutup. Bahasa Arab meununggu. Bahasa Arab nyoe na nyang bahasa jih na nyang kalimat musytarak. Nyan jeuet tanyong bak abi, jeuet bak ureueng beuet. Jadi kalimat musytarak nyan na nyang model meununggu. Na nyang saboh makna, saboh huruf, saboh kalimat, le-le makna teuk. Ya, le-le makna. Meusi contoh zahaba makna emas. Ya, na makna zahaba emas, na makna zahaba pergi, na makna zahaba hilang. Jadi saboh kalimat nyan le pemakaian. Jadi khatim nyoe khatim na makna bahasa Arab incin. Khatim cincin. Maka na sebahagian ureueng geuboh makna khatimin nabiyyin, cincinnya para nabi. Jadi geutamsilkan Nabi Muhammad adalah incin para nabi, hiasan keu nabi-nabi laén. Padahai yang dimaksud oleh Allah khatim nyoe khatimah, penutup. Maka supaya bék meragukan, geutamah lom, "La nabiyya ba'dah." Tidak ada nabi sesudah Muhammad. Hana lé nabi nyang lé Nabi Muhammad. Pat tanda hana lé nabi nyang lé Nabi Muhammad? Aneuk-aneuk nabi manyak kan geucok pulang lé Allah. Padahai aneuk nabi na tujoh droe, keuneuk ya fa-fa ilée namiet nan deungoe. Aneuk nabi beutaturi na tujoh droe. Beutahafai, wahé rakan bandum tanyoe, nyang phon Kasim, nyang keudua nan Abdullah, nyang keulhée Ibrahim aneuk bak Maria. Peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum, nyang keusudah. Meunyoe meunan aneuk Nabi nyang phon Kasim, nyang keudua nan Abdullah, lagée nan ayah geugeuboh nan. Nyang keulhée Ibrahim. Jadi aneuk Nabi agam lhée, peuet droe inong. Tapi manyak kon geucok pulang lé Allah. Keupeue? Supaya meunoe, ya, hikmah. Bék ipike lé ureuëng watée hana Nabi singoh aneuk Nabi, Nabi cit. Sabab na aneuk Nabi, Nabi. Aneuk Nabi Ibrahim ni Ismail, Nabi cit, Nabi Ismail, ya. Meunyoe meunan bék na seumike ureuëng bahwa Nabi itu berkelanjutan. Maka penutup Nabi Muhammad, aneuk Nabi mandum geucok pulang, manyak-manyak meuninggai. Tinggai Fatimah. Fatimah aneuk Nabi nyang meuteumeung meukawen ngon Saidina Ali di masa Nabi. Meukawen na aneuk Hasan ngon Husein dudoe Fatimah nyoe. Tapi dudoe Fatimah nyoe geucok pulang lé Allah. Watée meulinggai lheueh meulinggai Nabi, hana treb meulinggai Fatimah. Maka bak saboh uroe Nabi teungoh neuduek di sampéng Fatimah meunoe neukheun, "Aneuk, lôn hana treb lé keumeuk woe bak Allah, aneuk." Watée geukheun lôn hana treb lé keumeuk woe bak Allah, bram rôh ie mata Fatimah, kri geumo Fatimah. Geukheun lé Fatimah, "Ayah, meunyoe hana lé droeneuh paki, ayah hana treb lé beureukat lam bumoe nyoe. Bak soe lôn kamoe meugadu, hai ayah?" Karena Fatimah dalam keadaan duka, ka teungoh geumo geurôh ie mata. Rasulullah menghibur Fatimah, geupeuseunang até Fatimah, geugeusuk bak arung geukheun, "Fatimah," geupeuseunang até Fatimah, "Hana peue aneuk, bék tamoe aneuk, karena lheueh lôn gata laju aneuk." Cara peuseunang até, lheueh lôn gata laju meulinggai. Watée geukheun lheueh lôn gata laju, héh, dikhem Fatimah. Nyan nyang habéh gura. Watée geupeugah ayah keuneuk meuninggai geumo, geuklik, tapi watée geupeugah gobnyan keuneuk meuninggai, teukhem. Nyan beda ngon aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe watée tapeugah aneuk nyoe lôn sang hana treb lé, héh, dikhem. Ka kuteumeung ék honda rayeuk kali nyoe sigoe. Tanoh likot moh nyan tapeubloe laju. Meunyoe udeb gobnyan maté ma gah neubi peubloe. Tapi meunyoe tasambong, hana treb lheueh lôn kah laju aneuk itu ni alek ku neujak lé. Aneuk-aneuk tanyoe. Maka aneuk-aneuk Nabi geucok pulang lé Allah. Ha, neukalon menandakan Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup, hana lé nabi, hana lé Nabi Muhammad. Walaupun ramé ureuëng nyang mengaku diri sebagai nabi, di masa Nabi ka na ureuëng nyang peugah droe nabi, Musailamah Al-Kadzdzab, akhirnya mati terbunuh. Nyan di masa na nabi ka na ureuëng peugah droe nabi. Lheueh hana lé nabi. Oh, hana pré ureuëng peugah droe nabi. Di Jawa teungku na 6 buleuen sigoe lahé lé nabi barô saboh. Alah lawét nyoe ka treb hana tadeungoe, ka sibok ngon laén, ka hana lahé nabi. Uroe nyan kan nyang terakhir uroe nyan na nabi barô uroe nyan. Aliran Ahmadiyah. Na teungku deungoe-deungoe? Ahmadiyah, kon Muhammadiyah, Ahmadiyah. Na sidroe ureuëng tuha mengaku diri sebagai nabi, Ahmad Musaddiq. Ka idrop lé Kapolres, ka isak lam penjara. Nah, sampai inoe hai nabi nyan mantong lam penjara. Malaikat pih hana geucok-cok nabi nyang saboh. Ukoh brok Musailamah, nyan Ahmad Musaddiq nyan. Padahai meunyoe taeu dalam sejarah, nabi nyan mandum lagak-lagak, ureuëng ganteng-ganteng nabi, citari nabi. Muhammad Ahmad Musaddiq nyan mubacut talagak. Ka lheueh lôn eu bak TV cukôp brok ureuëng. Cukôp brok. Hai ngon lôn, Ahmad Musaddiq nyan ngon lôn, 10 goe ganteng lôn ngon jih. Hai, meunoe muphom lôn hana ganteng, tapi sempat lôn ngon jih ganteng lôn, berarti kan brok that jih nyang meunan peureulée peugah. Ka? Nyan di Jawa. Cuman meununggu. Alhamdulillah geutanyoe di Aceh, nyoe nyang golom na. Hana ureuëng peugah droe nabi, meunyoe laén na aliran ba laju nyoe. Tapi nyang peugah-peugah droe nabi golom na di Aceh. Ya, lam kawan nyoe na nyang beuhe beulanyoe ci peugah droe saboh nabi. Tunyok jaroe mantong hana peue-peue. Tunyok jaroe ék ju keunoe cok mic, lôn nabi ke-26. Meunan mantong nunggu peugah. Singoh beungoh neujak cok mic na bak Krueng Juli. Ipoh neuh. Ipoh, ikoh takue neuh, salah cit itop neuh. Nan tusoe tukang top, kon kamoe teungku, kon pak camat, kon polisi. Nan tusoe poh neuh, awak nyang hantom seumayang meusigoe poh. Nyang meunan, nyang ba ureuëng Aceh keulebihan. Ureuëng Aceh teungku beuhanai seumayang jeuet, beuhanai puasa jeuet, buet maksiet that, keu teungku kok sayang. Nyan agen sabu-sabu teungku meunyoe talakée bantu keu dakwah, cit jih tanggong ju. Meuninggai kai ureuëng. Ya Aceh, ina itu pike. Teuh agen sabu-sabu ya Aceh, seudeukah le jih ngon gob. Ya, habéh pike ku. Oh, meuseujid buka jih. Ha, tapi alhamdulillah bak geutanyoe hana, inoe malam nyoe, i luwa hom pada doa. Ka, Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, na deungoe lé mantong? Jadi pembicaraan geutanyoe saat nyoe, geutanyoe Nabi Muhammad nabi nyang akhé. Geutanyoe malam nyoe umat nabi nyang akhé. Nyang akhé, penutup. Ci neueu teuk. Peue ata keulebihan akhé. Geutanyoe tapike biasa leubeh awai, rupanya kon leubeh nyang akhé teungku. Ci neueu. Meusi geutanyoe geupeugah lé Allah Taala jeuet keu umat nabi nyang awai. Nabi nyang phon Adam, Idris, nyoe tadeungoe-deungoe dalam seujarah Nabi Adam hana umat geuh. Nyang na aneuk cucoe geuh sagai nyoe. Cucoe Adam. Alheuh nyan Nabi Idris hana tadeungoe cit lom umat geuh. Nyang tadeungoe lé Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh nyang lam ie raya, watée banjir raya, tsunami pertama terjadi di dunia, umat Nabi Nuh. Ci neueu teuk dari Nabi Nuh nyan, dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Sedangkan jarak antara nabi keu sidroe nabi na nyang cukup treb, cukup treb-treb teungku. Antara Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong nam, keu bak lagu lé nam nyan. 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Nyan 600 thon, 660 thon dari Nabi Isa keu Nabi Muhammad. Cuba tabayang dari Nabi Nuh sampai malam nyoe, dum na thon ka. Dari Nabi Nuh keu malam nyoe kan ka meureutoh ribée thon ka teungku. Neutanyong teuk Nabi Nuh nyan ho geuh. Dan umat Nabi Nuh ho geuh. Teuntée Nabi Nuh dan umatnya ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Peubuet lam keuleumbu droeneuh. Aneuk eu lalée na, nan deungoe. Lam kubu. Meunyoe meunan, meunyoe lam kubu, ci neudeungoe, hai, lam kubu. Meunyoe meureumpok nikmat lam kubu, ka keujeuet. Meunyoe meureumpok azeueb, sama deungon meureutoh ribée thon ka keunong azeueb umat Nabi Nuh. Watée geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jiseuôt, bam, geuhambo geupoh sabe-sabe ngku. Ma sabe-sabe geupoh, sabe-sabe geupoh. Mana hek malaikat? Oh, extra jos. Aneh hek malaikat, pu lagée nyoe. Bum lé geupoh, bum lé peurtanyaan that-that. Han jiseuôt nyan sabe-sabe geutanyoe. Geutanyong lé ureuëng, "Hai, meunyoe han jiseuôt, ka geutanyong laén teungku." Hai, tanyoe jak sikula, glah sa hana ék-ék glah. Kiban na neupaék glah lhée ju. Meuglah sa hana jeulaih. Teuntée tinggai glah lah. Meunyoe meunan umat Nabi Nuh sabe-sabe keunong poh. Bum lé geupoh, bum. Sampai malam nyoe teutap keunong poh. Maka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kiamat." Karena kiamat, barô teubiet ureuëng, barô bangkét ureuëng, teusut ureuëng lam tanoh, barô tabeurangkat lam padang mahsyar. Meunyoe meunan geupoh sampai kiamat. Maka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Sampai pajan kiamat? Pajan barô kiamat?" Geuseuôt lé Nabi, lé malaikat, "Oh, hana kiamat ilée, awak pasai juli kalau habéh maté." Teuma peue urusan kamoe ngon ureuëng pasai juli? Hai awaknyan umat Muhammad. Meunyoe meunan, meunyoe galom abéh umat Muhammad, hana kiamat donya, hana kiamat donya. Meunyoe meunan umat Nabi Nuh geutat jra ka lam kubu, itanyoe inoe pasai mantong pajoh-pajoh kacang meulayeue keudroe. Tong kengke mantong rukok bak-bak nyoe. Ha, neukalon. Meunyoe meunan soe laba ureuëng akhé ngon ureuëng awai? Laba ureuëng akhé, nyoe mantong kengke migok ka keunong cra lam kubu. Ya, ni, meunyoe meunan awai, awai maté treb lam kubu. Meunyoe meunan geupeugét umat Muhammad akhé zaman supaya bék treb lam kubu. Ya, kafun. Sineuk keulebihan geutanyoe jeuet umat Muhammad. Nyoe tapeugah keulebihan geutanyoe ilée, enteuk tapeugah keulebihan Nabi Muhammad enteuk. Nyang keudua, umat Nabi Muhammad geupeugét akhé. Nyang keudua geupeugét umat Nabi Muhammad gasien. Geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe hai teueng kaya tanyoe. Padahai doa kaya na. Na peureulée doa kaya? Peureulée. Tunyok jaroe manyang. Doa kaya ya Ghani. Ureuëng watée takheun ya Ghani khém. Seubab teubayang, seubab na ureuëng tamah, "Ya Ghani, ya Ghani, neubi péng saboh guni." Ha, bak tamah nyan teukhém ureuëng. Padahai ya Ghani nyan sifeuet Tuhan. Lagée tanyoe, tanyoe si watée ka meuagama bacut ka malée, lagée na ureuëng Muhammad. Nyan meunyoe taboh nan ureuëng Muhammad, malah geupeugah lam kitab. Meusi neukhanduri rumoh neuh, na peugöt khauri-khauri rumoh Teungku. Nyan neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri. Nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad Tok. Nan Tok Muhammad Tok. Bék nyak tanyong bak ureuëng teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Maksud lôn Muhammad Tok nyan, Muhammad hana meusambong ujong. Hai tanyoe kana Muhammad Ramli meusi kan, Muhammad Hanafi, Muhammad Syafi'i. Nyoe ka lagée nyan, cit Muhammad Junani. Taundang nyang nan Muhammad nyan sidroe, tok pajoh khauri. Geuseuôt lé ureuëng Juli pasai, "Hai Teungku, na cit Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Teungku." Keu masalah pancuri nyan hablum minallah wa hablum minal polisi. Urusan jih ngon Allah, ngon urusan jih ngon polisi. Watée taundang sagai bék tiak kheun, "Ho, Teungku Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah bak khauri." Geuseuôt, "Nyak lét ma neujak." Keupeue Teungku? Karena nyang nan Muhammad nyan keupeue geuboh nan? Meusi tatanyong bak ma jih, tatanyong bak yah hai. Keupeue neuboh nan Muhammad aneuëk neuh? Nan Nabi. Meunyoe meunan geuittiba keupada Nabi. Artinya geuikot Nabi. Meunyoe meunan geuboh nan aneuëk geuh Muhammad karena nan Nabi nyan. Meunyoe meunan nan Nabi nyang na bak jih, mulia jih. Nya, rak segi nan nyan Teungku. Aci Teungku buka lam kitab Qawaqib Durriyah. Atau lam kitab Mataimah, nyoe keu ureuëng beuet. Nyoe lam dayah tapeugah haba, tu meunyoe salah tapeudupat. Nya, mangat lam dayah. Ha, na payah tajak laén tu. Na abi empat tukang peudupat. Hai, lôn pun tukang peucikok-peucikok, lôn peudupat nyan. Ngat carông tu. Hadis kudusi saboh, ci Teungku kalon bak kitab lam Qawaqib Durriyah, bak phon ju, bak Teungku, bak phon. I dalam, bék i sampéng, i dalam, bak wassalatu wassalamu, ci neueu nan. Dudoe na cerita keu Nabi nan. Allah dalam hadis kudusi neumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Jadi Allah geumeusumpah, "Wa izzati," demi keumuliaan lôn, "wa jalali," demi keutinggian lôn, kheun Allah, "la u'adzib," han lôn azeueb, "man tusamma," ureuëng nyang iboh nan lagée nan gata, hai Muhammad, "binnar," lam nuraka. Han geuazeueb ureuëng nyang nan lagée nan Nabi Muhammad lam nuraka. Meunyoe meunan boh nan Nabi. Geuseuôt lé ureuëng Muhammad, keu Muhammad agam-agam inong ku, mandum Muhammad mandum. Nyang kurang meureumpok ureuëng agam pih Muhammad, inong pih Muhammad. Teubi, teugeutanyong lé ureuëng inong, "Ho neujak, Bang Ahmad?" "Lôn jak u Bireuen, Kak Ahmad." Nan Nabi le, ka le nan Nabi. Ya, neueu bak Asmaun Nabi, lam Dalail keunan nyan. Ya, Muhammad, Ahmad, macam dum nan Nabi tanyoe, Tahir. Ya kan? Ya, nyan bak Dalail Khairat Teungku kalon le nan Nabi, Miftahul Jannah. Ya, nan Nabi di antaranya Wahid. Wahid nan Nabi nyan, Nabi Muhammad. Wahid. Wahid nan Nabi. Bukai lé? Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kelebihan. Ya. Tapi tanyoe kan uroe nyoe han tajeuet boh nan lé nan aneuëk Muhammad. Pakon? Karena jiulok. Jiulok, itu nan Nabi ulok. Itu bak tanyoe tuha ulok nan Nabi. Nan Nabi Khaidir, itu bak ureuëng Aceh Khaile kun. Nabi Khaile, meutam tadeungoe tan Nabi Khaile. Ya, negara. Aci neueu, ban taboh nan Muhammad, isambong lé namiet, Amat Beng, tu geunteut tujoh kaméng. Pura-pura yue apui, pula pingkui laweue kaméng. Hanjeuet kheun-kheun nyan. Hanjeuet kheun, peugah bak aneuëk, hanjeuet kheun. Hanjeuet kheun-kheun Amat Beng. Sebab Ahmad nyan nan Nabi geuta, hanjeuet ulok-ulok dosa. Na deungoe? Ha, bék kheun-kheun lé. Ya, meunan. Itu nyang dumpeue diulok. Jangankan nyan ku lagu-lagu diulok. Asai lagu nyang meuceukeut keu Aceh bacut, deh lagu ureuëng Aceh gét. Aci deungoe ya, aci deungoe uneuk lagu tiga. Mantu paro that. Aci tiep malam. Ci deungoe, ya, lagu jameun tu boh. Ha, nyoe lagu luwa wai that-that. Watée geukheun lagu nyoe jameun ku ibeudôh bulée. Nyang na bulée, nyang hana bulée pun ibeudôh. Nyoe aneuk nyang trok keunoe malam nyoe, sideungoe, ha, nyoe kan. Nyoe aneuk murit sinoe, nyoe aneuk miet inoe, kon aneuk miet lumbai gampông, bék salah. Bék tantang teuk na kontak lôn awaknyan, tapi neueu kontak jinoe beuh. Neueu beuh, nyoe kontak lôn awaknyan. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nyanyi. Meujampu mirah. Nah. Ka lôn peugah nyan keu aneuk murit lôn ku, aneuk miet sinoe, tapi kontak lôn ngon jih. Nyang aneh putéh kuneng ék kaméng. Meujampu mirah ék gajah, lôn gajah-gajah, ka lôn kueu ka lagèe nyan ék. Nyan, padahai lagu nyan jameun Abu muda-muda mak geutanyoe, muda-muda ayah geutanyoe, lagu nyan cukup seumangat. Tapi hari ini menjadi ejekan. Kan lagu ureueng Aceh, tapi ada pun lagu laén hana ejek. Sambalado, sambalado, sambalado. Ayo goyang dumang. Ya kan? Trok bak lagu Sibeureuge, hana soe ejek. Tapi pakon lagu nyan nyang meusaneut ejek lé ureueng. Nyan meunandakan ureueng lawét nyoe lagèe nyan. Meunyoe dub lagu Aceh jiejek, peue lom Nabi teuh, leubeh lom diejek. Ha, ka neueu aneuk droeneuh, nyan ka aneuk lôn. Kadang-kadang meunoe teuk, nyoe pih teungku geuba rombongan geuyue seuôt-seuôt kon, hana, lôn kuturi tawai, ya. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka lôn puwoe bak that bunoe keu ceurita Nabi bunoe kan. Ha, tanyoe umat Nabi Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Padahai doa kaya na, tapi han item kaya. Pakon han item kaya? Nabi tanyoe gasien. Nabi geutanyoe gasien. Padahai meunyoe taeu Nabi, Nabi Muhammad, Nabi nyang geutueng doa lé Allah. Andai kata geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeutreun syeuruga keunoe u donya, ya Allah," syeuruga treun u donya. Andai kata geulakée, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn," donya-donya geupulang lé Allah. Allah sayang that-that keu Nabi Muhammad. Sampai neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, sapeue han kupeugét, meusineuk jamok han kupeugét. Meunyoe meunan geupeugét donya nyoe kareuna keu Nabi Muhammad, seandainya geulakée donya nyoe lé Allah, lé Nabi Muhammad bak Allah, donya-donya geujok pulang. Tapi Nabi Muhammad sabe-sabe geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeugasien lôn, ya Allah, dan neupareksa lôn di akhirat beuseurta ureuëng gasien." Nyan, ya kan? Nabi geulakée beugasien dan geuyue pareksa singoh sajan ureuëng, sampai uroe nyoe mata ikheun-kheun Nabi Muhammad gasien. Aci neudeungoe bak-bak meulasah mata ikheun. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Aneuk Nabi Muhammad aneuk yatim. Gasien hana hareuta, gasien Nabi tanyoe. Maka tanyoe geupeugasien lé Allah, Nabi teugasien. Padahai Nabi laén dum kaya. Nabi Sulaiman sampai ikheun lé aneuk miet bak meudike. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Ha, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman harta mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk. Keundraan Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi iba lé angén. Itanyoe di paséh nyoe taduek ateueh kursi tulak ngon itangén. Tanyong pakon stroke, pakon asam urat, pakon kolesterol. Nyan, Nabi tanyoe gasien geupeugah lé Allah. Maka tanyoe han item kaya. Mita péng laju uroe malam han item kaya. Han item kaya, neu ureuëng mita péng. Baroekon ureuëng jak u blang, beungoh geujak u blang sampai seupôt. Uroe nyoe malam-malam jak u blang. Daerah gampông lôn Teungku tabeudôh poh 3 malam tadeungoe su lam blang, su moto, peue moto meukumat, rupanya moto meu. Poh-poh 3 malam jak u blang. Moto keumukoh lawét nyoe Teungku kana moto baroekon keumukoh ngon sadeueb, uroe nyoe kana moto keumukoh. Lheueh mugreb mantong keumukoh malam na lampu. Nyang dua uroe teuk ureuëng seumula, tatakot geupakek lampu sorot bak bahô wiwi uneung seumula keudroe malam-malam. Atau gleng lampu bak blang. Hei, Teungku Din yue pasang lampu keu bak neuheun. Taeu teuk malam, poh 3 malam, mantong ureueng seumula. Pakon nyan? Lahom Teungku hai, item deungon. Item deungon seumula, kon seumayang tahajud keudroe. Kon jak beuet Quran geuseumula malam-malam. Apeue lom uroe nyoe sabu-sabu cukôp teuga kan, tatakot keu abah nyan, ureueng inong dua ureueng teuk, peuduek tanyan sigoe cit hana teungeut malam beungoh. Seumula-seumula keudroe teuh. Buka, aneuk ureueng mita péng uroe malam, tapi han item kaya. Aci neujak lom, ci neueu nyoe ta lôn peugah, meunyoe taatô gok jai ureueng han item kaya mita péng. Aci tajak u Matang, ci neujak u Matang, neujak u Bireuen, ci neueu malam. Tawoe poh 3 malam, poh 4 malam, na tom itôb keudè Bireuen. Keudè meukat keurepek tu. Meunyoe taeu di Matang sare teuhah keudè, mandum teuhah keudè, keudè ureueng meukat saté. Meuploh-ploh thon meukat saté. Keudè Matang hantom itôb Teungku. Karu bèe karu keudè hana itôb. Pintoe ka jiranté, meunyoe tatarek han ijak lé ka meukeuratan pintoe. Teuhah 24 jeuem keudè Matang, tapi ci neueu ureueng meukat nyang peubuet, ka peubuet that Teungku, buet saté tapi. Ai beudôh asap muka-muka geuh ka itam. Taeu dalam ureueng saréng kupi, geubeuet kupi, ha, meunan. Taeu keu loteng keudè itam, geutiek-geutiek geuh itam. Aci tatanyong, padum boh moto ka neubloe? Hana lom Teungku. Ubena rumoh ka raya neupeugöt? Hana cit lom Teungku. Glah-glah geupajoh, glah geupajoh. Glah pajoh ciriek tinggai. Hai tem kaya. Ya kan? Nabi tanyoe gasien. Dubna gasien Nabi tanyoe. Rumoh Nabi peuleupeuek kurma. Peuleupeuek kurma. Watèe seuuem gudum-gudum tumbôh dalam seuuem. Tanyoe watèe seuuem na AC, na kipah angén. Itanyoe hana AC, hana kipah angén, na situek ngon pôt droe. Ya kan? Nabi Muhammad watèe seuuem, masya Allah, seuuem that-that. Watèe leupie di Arab, Teungku, leupie that-that. Lhèe lapéh tasôk bajèe teumbôh leupie, nyan dub leupie di Arab. Beda leupie lam meuseujid, lam meuseujid pih cukôp leupie meunyoe Madinah. Masjid Madinah ya rata taméh Teungku pakai AC mandum. Nyan tapeuduek silop Arab ibapo silop-silop nyan dub teuga AC. Ha, cukôp leupie, kipah angén meuribèe lam masjid nyan. Leupie that-that. Nyang aneh kon nyan Teungku, i luwa tateubiet watèe musém leupie, leupie that-that. Leupie meusit-sit leupie. Ci neubayang, tanyoe uroe nyoe asai ka leupie ka tasôk bajèe jakét. Tawoe u rumoh na black cover, na spray teubai. Talimbot mangat. Nabi Muhammad Teungku bajèe jakét tan sapeue han meukhib-khib sijuek. Teuma geupeugah lé ureueng, "Man Nabi sijuek, man Nabi hana sijuek." Kan Nabi kan beda Teungku. Ha, leubeh brat Nabi rasa ngon geutanyoe rasa. Ubena bala-bala nyang paleng rayeuk bala geupeutreun lam donya nyoe lé Allah keu nabi-nabi. Peutreun keudeh Teungku. Di antara nabi-nabi nyan na nabi nyang leubeh brat lom. Soe? Maka geuboh nan ulul azmi dalam kitab. Ureueng nyang brat-brat meudapat cubaan. Toh, contoh Nabi Ibrahim, iteuk lam apui. Nabi Musa manyak kon bak lahé geutiek lam krueng lé mak geuh, geupah nyak lam krueng. Lawan Fir'aun lom. Ahli nyan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, cit meutindan-tindan Teungku. Watèe mantong lam kandungan ka meuninggai yah, lahé lheueh lahé hana treb meuninggai mak, geucok lé nèk meuninggai nèk, geujok bak paman Abu Thalib, dudoe hana treb meuninggai Abu Thalib. Na meukawen barô keuneuk seunang siat ngon Khadijah, ka meuninggai Khadijah. Meutalo-talo, ilét di gampông geuh, masya Allah. Brat, maka ubena brat-brat bala-bala keu Nabi geujok lé Allah. Tanyoe hana Teungku. Tanyoe barô singkat sakét ulèe beu. Hana lôn jak beuet beuklam Teungku. Ulèe sakét. Ulèe bak beuet hana geujak, tapi sinetron peuet boh habéh geunonton. Ya kan? Aneuk miet geutanyoe ijak bak beuet, ci neueu ijak bak beuet. Pakon hana kajak nyang beuklam? Lôn sakét Teungku. Sakét peue? Sakét jaroe teusi. Sakét jaroe peue pasai hana jak beuet, peue na tabeuet ngon jaroe, tadeungoe ngon punyueng, taeu ngon mata, jaroe peue urusan teuji-teuji keudroe. Tapi itu menjadi alasan. Ya, neueu tanyoe. Beu alasan nyoe, lagèe ureueng hana puasa. Pakon hana neupuasa? Sakét Teungku. Peue sakét? Ceumeukam. Ceumeukam sakét hana puasa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi tanyoe gasien geupeugah lé Allah. Ya, tanyoe han item kaya. Ha, mita-mita laju Teungku han item kaya. Pakon han geupeukaya? Rupanya hikmah jih ci deungoe. Ya, keulebihan geupeugah lé Allah Taala. Nyoe nyang hana tateupeue lé geutanyoe baroekon Teungku. Hai kon hana tateupeue mandum maksud lôn keumeung peugah. Tapi le geutanyoe nyang hana tateupeue nyoe hikmah geupeugah lé Allah. Tanyoe geupeugasien, padahai doa kaya na. Maka nyang talakée bak Allah, meurakan talakée doa beu le rezeki lagah Teungku. Sebenarnya doa, doa le rezeki, tapi hikmah jih keu beureukat rezeki. Meunyoe doa rezeki nyan, Teungku, ci neudeungoe doa rezeki, ci deungoe. Allahumma ya Ghani, nyan doa kaya. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya. Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini. Ya, neupeukaya lôn, ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, neupeukaya lôn. Allahumma rzuqna, ya Allah, rizqan halalan thayyiban mubarakan fi. Doa mudah-mudah rezeki nyan. Allahumma in kana rizquna, meunyoe ramé teuh, fil ardi fa akhrijhu, ya Allah. Meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, lam bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, di langét neupeutreun. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jiôh neupeutô. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Macam talakée bak Allah, tapi han kaya tanyoe. Meunyoe talakée nyan beubeureukat. Beubeureukat. Aci neu-eu uroe nyoe, keu tanda bahwa tanyoe keubeureukatan ka kureueng. Tameupadé jameun sithon sigoe tajak u blang, tapi padé thon nyang ka u likot trok bak thon nyoe itheun. Malah kadang-kadang keumukoh thon nyoe mantong padé awai jameun, meunyoe bahasa tanyoe padé useueng. Tapi uroe nyoe sithon dua goe tajak u blang, mantong han seb. Padahai blang luwah tanyoe, han seb na nyang hinoe geuinoe Juli Pasé nyoe geujak u blang, abéh blang geujak, trok blang blah déh keudéh na geuh nyan, kon blah déh blang. Tinggai blah déh blang tu, blang-blang blah déh geujak u blang. Tapi ci neu-eu teuk han seb sabe-sabe Teungku, keu tanda han seb, watée weuek breueh raseukin lam gampông karu. Ban hana ibi breueh raseukin, geuchik-geuchik lakée na reuncana peutreun geuchik. Lakée até geuchik-geuchik lam mon lom. Ma, geupak geuchik, breueh raseukin baroesa kèk hana meuteumeung. Padahai u blang hana pré geujak. Nyan, tanda hana beureukat. Peue makna beureukat? Aci neu-eu meunoe mantong contoh, ngat mangat muphom. Nyoe beumangat muphom droen lôn peugah. Tanyoe jak u blang padé breueh keu na dua macam mi kan? Na breueh biet, na breueh leukat. Aci neu-eu breueh biet nyoe. Meusi tapeukawen aneuk taundang jamé, lagée mulod bak Abi bunoe na jamé 2000 droe. Meunyoe 2000 droe jamé, meunyoe na breueh peuet boh guni phai. Peuet boh guni breueh abéh. Nyan kalon breueh nyang abéh peue breueh? Breueh biet. Ka ya? Tapi ci neu-eu teuk breueh leukat. 2000 breueh, meusi tapeukawen aneuk 2000 Teungku, tapeugét keu breueh leukat, saboh talam. Nyan iwoe linto-linto keudéh u rumoh, mantong tinggai breueh leukat. Tacok breueh leukat, tabuliet-buliet, cok bebek u sapo buliet-buliet, pluek lam babah linto, plek lam babah dara barô laén, lah bak punyueng kiban aneuk pajoh. Ka abéh iwoe jamé mantong kreueh, ka kreueh keudroe breueh leukat. Nyan, kalon breueh biet abéh. Meunyoe meunan peue makna beureukat? Breueh leukat. Nyan, breueh leukat padahai. Nyan makna beureukat, adak niet tinggai. Meunyoe meunan keubeureukatan nyang ka gadoh. Nyang talakée bak Allah nyoe, nyoe keuh beubeureukat rezeki geubri lé Allah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neu-eu mi. Maka tanyoe han item kaya. Pakon han geupeukaya? Rupanya ureuëng kaya nyoe lakée meu'ah. Nyang teubak lam kawan nyoe hana ureuëng kaya. Hana beutôi. Di gampông Juli Pasé nyoe na geutanyoe nyang ka udeb ka meuaneuk cucoe kan. Ka meuaneuk cucoe di hinoe na udeb nyang ka 70 thon dan sebagainya umu. Ci tunyok jaroe sidroe nyang paleng kaya lam kawan, ci tunyok jaroe. Hana ureuëng. Hana, cit hana kaya. Meusi na geupeugah kaya uroe nyoe, dub na kaya geuh nyan. Kaya geuh nyan na moto saboh, peue moto? Fortuner. Fortuner ka lheueh lôn tanyong, Teungku. 500 juta, Teungku. 500 leubeh bacut. Berarti lheueh pulang péng, tinggai péng 500 juta. Ah, keu ongkoh moto Fortuner, yue moto Fortuner. Ilôn tuan lheueh lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abang, jeuet tarék nafah. Na rumoh geuh 1 miliar, barô 1 miliar teungoh. 1 miliar teungoh. Meunyoe na tanoh-tanoh, na keudeh keunoe. Takheun hanjeuet keukayaan tanyoe 2 miliar. 2 miliar keukayaan tanyoe inoe. Gohlom meudup pajak moto Raffi Ahmad. Raffi Ahmad pajak moto miliaran. Itanyoe ka lheueh moto-moto, ka lheueh rumoh-rumoh, dumpeue keunan barô 2 miliar. I Raffi Ahmad pajak moto sampai peuleumah bak TV uroe nyan, sampai viral. Raffi Ahmad tidak bayar pajak miliaran rupiah. Moto yue moto jih. Nyan pajak moto miliaran, yue moto peue nyan. Raffi Ahmad. Oh, kaya Raffi Ahmad, kaya Syahrini. Syahrini, sibuleuen nyang ka u likot, Teungku, isiwa heli paleng mewah. Jak wék-wék keudroe peusaboh nyan. Dari Jakarta u Bogor ngon heli paleng meuhai sewa. Syahrini, sampai pakat lôn, alhamdulillah jak. Ka meunyoe hana tapeungeut lé-lé geudeungoe dakwah. Ka lé? Meunyoe meunan tanyoe hana kaya geupeugah lé Allah. Aci neu, pakon han geupeukaya? Rupanya ureuëng kaya panyang masalah di akhirat. Brat masalah ureuëng kaya di akhirat. Ci neu mi eu, nyoe hai, neupeugah ureuëng kaya teugeupeureksa lé Allah. Nyoe kon puya-puya ureuëng kaya. Daleh pih hana kaya. Meunyoe kaya geutanyoe beutôi deumpu lagée beutôi lagée tapeubuet, peue masalah kaya, kon salah kaya, bék salah. Sabab meunyoe hana ureuëng kaya, han hai jak buet cit. Nyang meusti dakwah tapeugét, abi lagée nyoe geuseumeubeuet, meunyoe hana bantuan ureuëng-ureuëng kaya, geubantu balée bacam dum, han beurhasil cit, ya kan? Ci neu, tapi kan jeuet keu masalah, geutanyoe han geupeukaya lagée kafé nunggu. Kafé kaya that, nyang Donald Trump kan? Nan turi Donald Trump? Au presiden Amerika lawét nyoe nyan. Nan tupat rami Amerika? Lewat takengon geudeh. Nyan Donald Trump nungku kaya that-that. Kaya that-that Donald Trump nyan. Nyan peusawat teungku lam rumoh jih jitamong. Itreun peusawat jih lam rumoh jih teungku. Hana meukeunong uroe, pih nyan dub kaya nyang kafé nyan. Nyan kafé geupeukaya Tuhan. Cristiano Ronaldo kaya. Dua goe meu'en bola Cristiano Ronaldo, ibloe Kabupaten Bireuen nyang dub keukayaan. Kafé geupeukaya, tanyoe Islam han peukaya Tuhan. Itanyoe watée geuneuk peukaya beucut cup lé geucok pulang lé Allah. Aneuk geupeututong keudée, geupeugét musibah Tuhan. Rumoh ubé raya geupeugét, plôk u peumeulinggai tanyoe. Saban cit han tadeungoe rasa ngon kaya nyan. Nyan, berarti tanyoe han tadeungoe kaya. Meunoe rupanya. Sidroe ureuëng kaya geupeudong di akhirat, plôk u peudong. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Awai-awai that geupereksa singoh sidroe ureuëng di akhirat seumayang. Nyoe nyang peurtama. Maka pat mantong ceuramah boh khutubah Jumat barangkapeue sabe geupeuingat seumayang, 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 seumayang. Keupeue ureuëng geupeuingat seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang? Karena itu pemeriksaan pertama. Watée geutanyong bak ureuëng kaya, "Na seumayang?" Geutanyong lé malaikat. Geujaweueb lé ureuëng kaya, "Na, na, na." Tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Sibok. Ureuëng kaya sibok. Kesibukan ureuëng kaya luar biasa. Neu-eu teuk, ci neutanyong bak Pak Camat. Nyan Pak Camat barô jeuet keu Pak Camat. Karab geuneuk keunoe 2 thon hana geudeungoe jak-jak geupeugah hana. Sibok. Sibok. Hei, nyoe tadroe geupeugah. Malam nyoe adak sakét-sakét geujak, adak hana geujak malam nyoe sampai piôh camat-camat hana geudeungoe jak. Nyan barô jeuet keu camat, galom jeuet keu bupati, galom jeuet keu gubernur. Sibok. Maka ureuëng kaya sibok. Aci neu-eu teuk ureuëng kaya moto bak jalan watée mugreb, au, au, moto. Hana idong seumayang soe, ureuëng kaya na moto. Soe le ureuëng jak ngon moto ngon jak ngon itangen watée mugreb bak jalan? Ureuëng moto kaya sibok. Meunyoe na ureuëng gasien sidroe geuwoe jak puwoe peuleumô saboh. Laén mandum ngon moto sibok. Aci neu-eu uroe nyoe neujak keudè-keudè nyang teuhah, toh keudè, toko-toko teuhah watée mugreb, sibok. Meusapat ureuëng pulang bak na wifi. Warong-warong nyang na wifi deungku dalam, teuduek-duek ureuëng watée mugreb, masya Allah, teudong-dong moto, teudong Honda di dalam, ureuëng sibok ngon laptop, sibok ngon HP Android, sibok. Tanyoe hana HP peue sibok. Aci neu-eu malam nyoe, trok bak malam nyoe geujak dakwah mantong sibok ngon HP, balah SMS, balah inbox, balah Twitter, balah WA, macam sibok. Mai tanyoe nyang hana HP peue sibok. HP geuh HP lôn pun tanai dalam, mana teupeu na HP. Leumboi gob sagai. I SMS geuh gob kubalah keuneuk Facebook hana. Meunyoe meunan tanyoe nyang kaya geupeusibok lé Tuhan. Ci neueu watée mugreb bak-bak warong kuliner, bak-bak imeukat makanan, hinan meusapat ureuëng, bak manok meuseupet ngon moto. Ayam penyet. Padahai meunyoe taeu masakan ayam penyet nyan hana istimewa, manok ipanggang pajoh ngon belacan. Iboh ôn sawi, ipeuduek boh timon cok ngon belacan, meurumoh teuna tu. Siblah ba manok ipeuduek, tabayeue cukôp le. Watée lheueh tabayeue, siap ban tatanyong na lhée tapajoh, padum, 100 leubeh. Padahai meunyoe tabloe manok, lhée boh manok i rumoh. 100 leubeh, lhée boh manok, saikhan rumoh tapajoh. Tapi hinan keusibukan ureuëng, bak belacan dua neuk nyan hinan sibuk. Ipo reuôh, teubuka haba, iteubiet nang ungu lagée asap iteubiet lam haba. Tabeurangkat lom, taeu lom saboh teuk keudè, hinoe ayam penyet, ban trok keudè, ayam lepas, manok lheueh. Teungoh mugreb, iteumeung jak lét manok lheueh nyan. Hinan meusapat ureuëng. Tabeurangkat lom keudeh, hideh ka meureumpok lom, ayam tangkap, manok idrop. Aléh peue keusalahan manok meutuwah nyan, aléh masalah ba sabe jih, jih. Tabeurangkat lom. Nyang leubeh aneh, makanan binatang ipajoh lé manusia uroe nyoe. Watée taeu ubé raya tuléh, bakso gajah. Watée taeu dalam, ureuëng mandum, gajah pat. Peue ureuëng-ureuëng pajoh ikira gajah? Uroe nyoe na nyang aneh lom, camplé ubeuet iblender meunan, nuku jukôk anco, iboh ju meunan, iboh nan sambal setan. Nyang pajoh hantu blau. Man setan ka ngon hantu teuma. Masya Allah. Nyan kala. Maka sibok, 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 toko-toko ija, toko nyoe, toko jéh, hana iteumeung tôb sibok. Maka ureuëng kaya watée geutanyoe, "Na seumayang!" Geujaweueb lé ureuëng kaya nyan, "Sibok." "Na, na, tapi le tinggai, sibok." Nyan. Itu baru pertanyaan na seumayang. Galom geutanyong masalah hak-hak salat. Artinya, hak yang menyangkut dengan seumayang. Masalah meusuci, masalah tôm aurat, masalah bacaan dalam salat. Meunyoe nyoe geupeuriksa, meuploh thon han glah nyang di yaumil qiyamah. Masalah meusuci cukôp le salah tanyoe mi meutuwah. Ci neueu masalah meusuci mi nyoe lakée meuáh beu nyoe adat lam dayah tapeugah cit abi kan. Ya, padahai seubeunarnya cit ka tiep malam nyoe awak dayah cit ka beu teupeue. Nyoe tanyoe nyang jareueng-jareueng jak u dayah payah tapeugah. Aci neukalon mi masalah meusuci, ie rumoh kan. Maka na ukuran watée tabeuet lam matan Takrib kan ka geupeugah na ukuran ie nyang dua kulah. Nyoe ie le kira dua kulah. Meunyoe ie dua kulah nyan dak rhot ie mustakmal, rhot ie najih keunan. Meunyoe ie dua kulah syarat jih beubeurubah ie nyan, meunyoe hana beurubah hana peue-peue. Ka. Aci neueu teuk ie rumoh tanyoe uroe nyoe na WC. Na kamar manoe, atau tapiôh bak SPBU bak galon. Ya, kan sering that-that nyoe tajak tapiôh bak galon, tatoh ié, tatoh ék nan. Karena na WC nan. Tapiôh teuk siap tatamong lam kamar manoe. Watée tatamong lam kamar manoe, uroe nyoe teungku, teumpat WC nyan ubeuet, ibuka kamar manoe nyan ubeuet. I dalam iboh teuk tima saboh. Iboh tima, iboh drom itam nyan saboh. Padahai ukuran ie hana trok dua kulah. Ie siselang si kadang-kadang cit sikhan drom lam tima nyan, lam drom nyan, teuta-eu meunan. Nyan ie nyan niet teuma éh lam kamar manoe nyoe cicak, teungku binatang-binatang nyoe, nyoe ka han ék teujaga lé. Binatang nyoe meunyoe maté bangké, bangké rot lam ie nyan bangké nyan, najih nyan. Apalagi rot ék cicak, plu rot ék cicak. Watée tatoh ék, lheueh tatoh ék, tacok teuk ie lam drom nyoe. Tacrông ie lam drom, meutarah teuk ék. Nyan padahai ie najih, rhah najih. Nyan saban huköm meunoe ju hana payah rhah ngon nyan teungku. Lakée meuáh, watée tatoh ék, itu ka teubiet ie. Ah, neucok gayong neutheun ju ie. Óh lheueh neurhah ék, óh lheueh neutoh ék, neucok ie neurhah ék, saban huköm. Saban. Ie najih, rhah najih, adak tacok ie jih, keu ie najih jih, ya kan? Nah, nyan saban huköm. Meunyoe meunan adak gleh that geurhah geuh nyan, teutap geujak seumayang bak punggong ék. Nah, nyoe beu mantong contoh lôn meupeugah. Meunyoe tapeugah masalah najih, han bak abée-abée jih. Maka neujak beuet. Cukôp le beureumasalah-masalah najih, masalah dong ie seumayang. Cukôp le salah ureuëng gob. Nyan gara-gara hana tabeuet, hana taturi teuh ie mustakmal. Inci neueu uroe nyoe teumpat turi seumayang kran toe-toe ipeugah. Nyang ukuran kran uroe nyoe éh noe ipeugah, éh noe. Sihah. Jiôh kadang-kadang BO, siteungoh meter hana trok. Kran. Hinoe ureuëng geutui seumayang, hinoe geutui seumayang. Watée geutueng ie seumayang hinoe. Wuam. Ie rah peurtama, ie rah peureulée, ie rah peureulée peurtama. Nyoe ie nyoe meunyoe ipo ateueh gob, ie mustakmal geuboh nan. Kita nyang bak gurée nyoe dalam. Ha, ya kan? Ie mustakmal siap bak rah muka brum, ipo ie ateueh gob. I gob i sampéng itui seumayang, han sah seumayang gob, paki. Atau ie rah gob, watée rah aki leubeh-leubeh kan buan teubuet aki, nyoe lakée meu'ah kareueng beuet aki pacam mat. Tapeurunoe, siap teubuet aki, brum, ipo ie, kan meusipreuk ie, ipo ateueh gob, paki mat. Atau ibeuet aki gob, ipo ie aki gob ateueh nyoe, tapeugah tajak seumayang. Ya, ni kalau. Meunyoe meunan ie mustakmal. Nyan gara-gara hana tu'oh cara peugah kran, nyang kran beujaoh-jaoh payah tapeugah. Maka gét lagée tanyoe model bak kulah aju blum, meutom nyoe jameun na krueng lam krueng tagrok tui seumayang. Hana meumustakmal jih. Nyang na Mustafa kan. Gara-gara hana muphom nyan. Di Arab, kali lôn ureuëng ku di Arab. Di Arab watée azan Masjidil Haram nyan, ureuëng ka meurupoh-rupoh dari jalan plueng laju, ideh adak jih beumeuteumeung kan takbiratul ihram, ka nyan nyang penting. Beutateumeung takbiratul ihram ngon imum rayeuk that pahala. Lôn tuan saboh watée teungku teulat bacut, lôn jak. Kon teulat peue-peue, hana dub teulat bak geutanyoe inoe. Inoe kadang-kadang nyoe i Aceh, ka na nyang karab saleuem barô trok tu kan. Ideh di Arab teungoh azan, i teungoh azan han lot lé ureuëng nyang lam meuseujid ka peunoh. Rupanya lôn trok teuk lôn kalon teuk sigoe teungku bak teumpat tui seumayang. Jitueng ie seumayang, awak Nigeria teungku, awak negro, awak kulét itam nyan. Sang na meunam teungku. Jitueng ie seumayang meunoe, cram ipeudeb ie, sung itreun ie. Itueng ie seumayang saboh kran nyan, limong ureuëng tueng. Limong nyang sidroe idong, na nyang raya that ikalon ngon ni. Itueng ie seumayang nyang keumeunoe miyueb. Teuma hana teupeue mazhab awaknyan. I watée raja ro, teungoh hai siap, teungoh rah tinggai. Ah, irah muka ju caluk ju asai ro pram prum. Iyup that ideh irah aki kran. Saboh kran Arab limong itui seumayang. Lôn dong lôn peurati, peue kai peulaku. Lôn eu beuna. Rupanya nyang sidroe ka lheueh. Siap iminah sidroe. Dudoe nyang dong nyang raya panyang nyan ikheun bak lôn. Ya, silakan lôn ju. Ipeuleumah jeuem bak lôn ikheun bahasa Inggris. The time, the time, the time itu nyoe. The time ipeugah. Ilôn bahasa Inggris cit awai kon ka jeuet lôn yoh gohlom. Hai cit ka jameun jeuet lé lôn, no smoking, aku cinta padamu, peue han jeuet teuh. Ha? Oh, salah ha? Ha? I love you, dilarang merokok. Ah, berarti. Ah, betul ya. Alah, dak hana paih nyang ka kutan ni keudeh. Penting Fatihah bupah. Ya kan? Ha, cit neudeungoe lé. Wah, apa nyang ipeugah bak lôn? The time, the time, the time ipeugah. Itu nyoe waktu, waktu ipeugah. Iyup tueng lôn. Lôn, teuh ureuëng tapeuet teuh ureuëng hinan. Iyup tueng seumayang nyoe. Lôn tuot ngon bahasa Aceh. Mubuet, mubuet, mubuet. Jih hana jiteupeue ata lôn, lôn hana jiteupeue ata jih. Nyan. Aleuh nyan kon awaknyan mantong, na ureuëng geutanyoe teungku geutem lagée nyan. Ban geupike uma gét that akai awaknyan. Iyue julong uma gét that ibantu. Padahai salah nyan. Tawaf lagée nyan cit teungku, tawaf. Nyan watée tawaf, iji kan bahô wie sabe-sabe ngon Ka'bah meunoe payah tapeuwie Ka'bah. Tapi na ureuëng laén teungku ijak awaknyan peulom uroe nyoe model bak HP nyang meunoe, hai, i-selfie teungoh itawaf. Meunyan nyan iputa keudeh u likot. Ka meuputa-puta ban saboh nyan. Ka bateue tawaf. Na ureuëng tanyoe lagée nyan cit, troh keudeh kon lalée ngon doa, lalée ngon selfie keudeh. Ureuëng-ureuëng ateueh Ka'bah ka. Ka meuputa-puta. Nyan, kalon gara-gara hana iéleumé. Nyan baru pertanyaannya. Dalam pertanyaan tentang seumayang bagian menutup aurat. Cukup le salah tutup aurat. Geuseumayang geutem, geujaga hana geutuoh. Dum aneuk muda-muda taseumayang tasayang tatakalon. Ipakek bajée kadang bajée pas. Bajée bulat, bulat takue, bajée oblong ya. Oh no gantueng bajée. Ngon siluweue li beudôh seumayang. Ijih bajée jameun cit panyang rak likot, neu-eu panyang rak likot. Nyoe kon peuleumah bajée barô, cit bajée tuha lôn tok. Lôn taja lôn tok bajée tuha, kadang na ureuëng seudeukah bajée barô tok. Jitapancing meunan. Mam nyoe hai kap, aku tageulawa geuh pancing uku. Bajée jameun ilikot ah boh punggong tutôp, panyang ujong bajée. Keupeue? Watée tarukuk, Allahu Akbar. Nyoe bajée pasti iék watée Allah, aneuk ka iék bajée. Watée iék, sab meugantung ah boh punggong tu. Tapi meunyoe bajée paih ah keu ieng, watée tarukuk Allah, iék ju ka lewat keu ieng. Watée lewat uram keuieng, nyang gura siluweue Teungku ka itreun. Ah, itreun siluweue. Sabab jiluweue hana meukeue. Leubeh-leubeh watée sujud, Allahu Akbar, tasujud. Watée sujud Teungku keu kampung kui, bajée itreun ju keudeh. Iluweue meutarek u likot, punggong u langét. Ukôb jai deuh punggong ureuëng seumayang. Nyoe. Teuta eu punggong u langét, nyang khusyuk keudeh teubiet ie mata seumayang. Ie malaikat dok u gét. Nyan, galom masalah bacaan seumayang. Nyoe lakée meuáh. Aci neueu beuh. Masalah bacaan seumayang Teungku. Itanyoe uroe nyoe kan, mandum na KK. Ka na KK inoe kan? Sebab inoe uroe nyoe dumpeue lakée KK. Aneuk miet bak sikula SD KK. Trok bak ta-intat beuet aneuk miet ilakée KK. Jadi ci neueu teuk bak KK Teungku. Nyan meusi meutuléh nan ureuëng meunoe Teungku. Watée neupeugét bak KTP nan ureuëng meunoe Andi meusi. Nyoe lakée meuáh Andi. A N D I, I bak ujong kon I meunoe, kon I meutiték tapeugét lagée ye meunoe, ye rayeuk ikot. Ah, syab ye meunoe tapeugét Andi. Alèh nyan dudoe Teungku, watée syab ipereksa bak KK, meutuléh teuk Andi, A N D I biasa. Nyan hana ibuka Teungku. Watée ieu bak komputer han teuhah jih. Tulésan jih bèk ôk sagai, huruf rayeuk meutuléh huruf ubeuet han teubuka. Contoh meunoe nyang paléng mangat lom Teungku. Tanyoe na ATM, kartu ATM, tiep-tiep cok péng bak ATM ku bak bank nyang bak kartu, bak kanto ATM, bak ATM, pluk taculok kartu. Iteubiet nan, pilih bahasa. Dak bahasa Indonesia, thup tateugon bahasa Indonesia. Masukkan kode PIN anda. Meusi kode PIN tanyoe Teungku nyan meusi peue tapeugét, peue lom ngon tulésan tapeugét, meusi tapeugét, meusi nan ureuëng tapeugét nan, meusi kon ngon nomor. Nyan meunyoe tapasoe huruf A meusi rayeuk, tatuléh A ubeuet, ha iteubiet jih. Atau lumbôi meunoe mantong, tapeugét ngon lumbôi. 11278. Tapeugét kode. Ha, masukkan kode PIN anda. 1278. Tapeulop teuk. 1279. Han teuhah. Ipeugét, masukkan kembali kode PIN anda. Tapeugét lom. 127. Ke 8. 77. Salah kode PIN anda. Sa, tapeugét. 12, bunoe 78. Tabalek. 87. Huruf pungo. Han teuhah. Meunyoe meunan, meubalek huruf han itamong, meuleubeh huruf han itamong, kureueng huruf han itamong, han teuhah. Salah-salah meunyoe that takarat, plak, iblokir. Han jeuet teuhah lé. Meunyoe meunan ci neueu teuk seumayang deh. Ijih na huruf rayeuk, na huruf ubeuet jih. Meusi ra, tabaca ra. Ghen, kan na ghen bahasa Arab. Ghen, ra. Ra, ra. Na ha, na ha. Na a, na a. A, ain. Subhana rabbiyal a'la. Nyang kiban takheun nyoe. Subhana rabbiyal a'la. Meunyoe a'la, in ipoh in, teubareh a. Aleh ipoh in, teubareh a. Ya, ni. Pat beda. Meunyoe meunan kiban cit takheun Teungku, meunyoe subhana rabbiyal a'la, a beuteuhah, a beuteuhah babah, ain nyoe ho lam reukueng. Meunyoe meunan a kiban takheun, a. Subhana rabbiyal a beuteuhah babah, beumuo lam reukueng, a. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Payah keu Teungku, nyang keu barô malam nyoe teupeue payah. Nyang beureukan ka tapeubuet hana beutôi, nyang keujeuet hana payah. Meunyoe meunan ka keuhai taseumayang-seumayang hana geutueng-tueng seumayang tanyoe, alah han tateupeue tanyoe hana geutueng lé Allah. Meunyoe jeuet tanyong bak malaikat, rot tanyong, "Pakon ka hék kuseumayang ka 50 thon hana geutueng-tueng doa?" Geujaweueb lé malaikat, "Sembahyang anda sudah diblokir." Ka jameun geublokir. Salah sabe tapasoe. Meutuléh subhan, ci deungoe mi. Nyoe peunteng that seubeunajih. Nampak cit nyoe mantong tapeugah habéh. Ci deungoe watée taduek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni. Teutabeuh makna gét. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Tapi karena tanyoe salah, tajam bak takheun, "Rabbighfirli warhamni," kon wajbur, waduburni takheun. Wadubur. Aci lok kamus peue makna dubur? Kubul dan dubur. Peue ata dubur? Leubo. Leubo. Jadi teutabeuh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.